Рагӕй-ӕрӕгмӕ нӕ адӕммӕ хистӕр уӕлдай кадджын уыд. Йӕ хъуыдыджын ныхасмӕ хъусгӕ-иу дзы зонд райстой, йӕ хорз миниуджытӕ йын фӕзмыдтой. Афтӕмӕй хистӕр ӕмӕ кӕстӕры ахадындзинад ӕмӕ бастдзинад фидардӕр кодтой. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг аивта. Ныр дӕр цымӕ афтӕ у? Кӕд о, уӕд нӕ фынджы сӕргъы кӕй сбадын кӕнӕм, уыцы хистӕртӕ агуринаг цӕмӕ систы? Цӕмӕн афтӕ рауад? Хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ ӕвзарӕм ӕви хорз ссарын зын у? Кӕнӕ та дзырддзӕугӕ, кадджын, хиуылхӕцгӕ ӕмӕ фынджы фӕтк чи зоны, ахӕм хистӕртӕ стӕм систы. Уымӕй мӕ зӕрды бафӕрсӕн ис хистӕрты дӕр, фӕнды мӕ кӕстӕрты хъуыдытӕ дӕр базонын. Ихуат ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, нырӕй фӕстӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 28 86-мӕ ӕрбадзурын. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экрантыл. Инстаграмы дӕр рауагътам сыф ӕмӕ уӕ кӕд искӕмӕ исты хъуыдытӕ фӕзынди, уӕд уӕ бон у мӕнӕ ацы темӕйы бын уӕ хъуыдытӕ ныфыссын ӕмӕ сӕ мах фехъусын кӕндзыстӕм комкоммӕ эфиры, кӕнӕ та цыбыр номыр 55 33-мӕ ӕрбарвитын хъусынгӕнинаг. Абон та нӕ уазджытӕ сты хистӕрты номӕй Туаты Руслан, кӕстӕрты номӕй Боситы Алыксандр. Алы боны гас нӕм цӕут. Программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй цӕмӕн ӕрцыдыстӕм ахӕм уавӕрмӕ ӕмӕ кӕд мыййаг рӕдийын, уӕд мын ӕй хистӕр зӕгъ. Арӕх сӕмбӕлыс ахӕм цаутимӕ ӕмӕ мах нӕ фынджы сӕргъы кӕй ӕрбадын кӕнӕм, уыцы хистӕрты ӕндӕр ран агурӕм. Бӕгуыдӕр арӕх, хъыгагӕн. Ӕмӕ уый Афтид ну, рӕстӕджы домӕнтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ систы. Фӕлӕ адӕм дӕр ӕгъдау сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ бирӕ хатт бацӕудзынӕ искуыдӕм, Хуыцау фылдӕр раттӕд чындзӕхсӕвтӕ мӕ куывдтӕ, фӕлӕ зианы хабар исчи мӕ дӕм уӕд иу ӕрбауайдзӕн, уӕд та ды сбадис хистӕрӕн, уӕд та ды раныхас кӕнис. Кӕд уыдис афтӕ? Адӕймаг хистӕрӕн дӕр хъуамӕ кад кӕной. Ӕмӕ-иу адӕймаг рагацау куы загъта, мӕнӕ ахӕм ӕгъдау, гъеуӕд лӕгӕй зыдта, чындзӕхсӕвы бонмӕ та-иу цалдӕр къуыри размӕ дӕр загътой, хорз хистӕр нӕ хъӕуы, мӕ дӕ Хуыцау хатыр, ме уыцы хистӕр зыдта, ӕндӕр ранӕй ма мӕм хонд куы уа, уӕд уырдӕм мын цӕугӕ нӕу, мӕн ардыгӕй агуырдтӕн ӕмӕ дзы ӕгъдау дӕттын хъӕуы. Фӕлӕ ныр уавӕр аивта ӕмӕ иу сыхӕй иннӕмӕ дӕр хистӕртӕ агургӕ кӕнынц. Хъыгагӕн, уый дӕр афтӕ у, ӕз мӕхӕдӕг ахӕм зӕронд нӕма дӕн, фӕлӕ мӕхимӕ бирӕ хатт ӕрбадзурынц, дӕ Хуыцауы хатырӕй нӕ фынджы бадт нын срӕсугъд кӕ, хистӕрӕн ӕрбацу ӕмӕ мӕнмӕ раст нӕ кӕсы уый. Нӕ фыдӕлтӕм баззадис уый. Сразы вӕййыс? Хатыр дӕ ныхӕсты нӕ айстон. Тынг дӕм куы рхатой, уӕд адӕймаг скӕна. Хер бирӕтӕм кӕмӕн йӕ хӕдзары нӕлгоймаг нӕй, кӕмӕн сын ӕмӕ йӕ бон афтӕ тынг искӕмӕ бахатын нӕу. Кӕннод хорз кӕстӕртӕ кӕмӕн нӕ уа, уый дӕр куыддӕр къуылымпы фӕкӕны, кӕмӕ бацӕуа. Бирӕ кӕстӕртӕ кӕмӕн и хорз кӕстӕртӕ, уымӕн чи фӕндӕр бацӕудзӕнис. Фӕлӕ алкӕмӕн нӕ вӕййы уыцы фадат. Ӕмӕ уӕд куыд ӕмырхатой, уӕд адӕймаг хъуамӕ кӕна. Уавӕртӕ алыхуызон вӕййынц, нӕ? Алыксандр, ды ӕрыгондӕр дӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕриуӕг дӕр фӕкӕныс, уӕд фынгтыл дӕр хистӕртимӕ, кӕстӕртимӕ иумӕ фӕбадыс. Арӕх сӕмбӕлыс, абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, ахӕм уавӕрыл? Изӕр хорз. Арӕх нӕ сӕмбӕлдтӕн, мӕхӕдӕг иу хатт ахӕм хъуыддаджы бахаудтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддаг нӕ хистӕрӕй куыд загъта, раст нӕу. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ хистӕртӕ сты стӕмтӕ. Уыцы ацы хъуыды у арф, уый тыххӕн ӕмӕ, куыд ӕй загътон, хистӕртӕ сты стӕм ӕмӕ бахъӕуы хъуыддагӕн Хуыцау цин хабӕрттӕ фылдӕр раттӕд хистӕр. Уой ныртӕккӕ арф хъуыды у уой тыххӕй ӕмӕ фылдӕр цӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтӕй. Бинонтӕ адӕмимӕ куыд цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ. Ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ иу кӕрты мидӕг фӕцӕрынц фондз азы, дӕс азы, ӕддӕмӕ та цӕугӕ нӕ кӕнынц. Мӕ уыцы адӕймагӕн йӕхи хъуыддаг куы рцӕуы, Кӕй бакӕна хистӕртӕн, мӕ сын ничи фӕразы кӕны. Уӕд бадзу, ба, уӕд сӕ фадат афтӕ рхауы ӕмӕ хуынд хистӕрмӕ фӕдзурын, зӕгъгӕ. Уый иу аххосаг дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕндӕр дзы ницы ис? Фылдӕр хуынд хистӕр цӕуы ныртӕккӕ горӕты мидӕг. Хъӕуты уыйас нӕмайы уыцы нӕмайы нӕ, фӕлӕ нӕй. Ой, цӕуы горӕтӕй. Кӕмӕн, куыдӕй зӕгъын, иу хабар у. Иннӕ хабар та уый у, раст ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕппындӕр раст нӕу. Ӕз мӕхӕдӕг куы бахаудтӕн уыцы хъуыддаджы, кӕстӕриуӕг кодтон, мӕ кӕстӕрты мидӕг ныхас рацыди, ацы хистӕр, зӕгъгӕ, хуынд у. Мӕ хистӕрыл райдайынц худын. Хистӕр, уыцы хистӕр йӕхӕдӕг ӕй нӕ фембары, афтӕмӕй йӕхицӕй аразы хуынджылӕггаг. Хъусгӕ йӕм ничи кӕны кӕстӕртӕй, цы дзуры, уымӕ ничи хъусы. Мӕ уый куы мбарай, уӕд хистӕриуӕг кӕнынмӕ куыд хъуамӕ ацӕуай уыцы хъуыддаджы мидӕг? Ома, иуырдыгӕй афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уый адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи ӕгад кӕны, иннӕ аххосаг та адӕм кӕрӕдзиимӕ цӕрын нӕ зонынц. Нӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, Руслан куыд загъта, уавӕртӕ алыхуызон вӕййынц. Стӕй сусӕггаг дӕр нӕу, хӕдзары нӕлгоймаг куы нал уа, уӕд ӕндӕр цӕстӕй йӕм фӕкӕсынц. Уӕд та ма ахӕм уавӕры исчи ис, уӕд та куыд кӕна, Руслан? Мӕнмӕ бафтауын фӕнды, мӕнӕ Алыксандр рӕстӕ дзуры, фӕлӕ хуынд, хуындтытӕ алыхуызон сты. Ӕхцайы фӕрӕзтыл чи рбацӕуы, Ӕвӕццӕгӕн, уый у ӕххуырсты кой худинаг. кодтай, нӕ кӕй баххуырстой ӕхцайы? Худинаг уый у. Уый искӕмӕн балӕггад кӕна адӕймаг, уый худинаг нӕу. Фӕлӕ ма ӕз уыцы аххосаг уый хонын, зонын, ӕхцайы фӕрӕзтӕ адӕм фесӕфтой. Бирӕтӕ ӕхцайыл систы ӕмӕ хӕр раздӕр-иу мӕнӕ иу хатт дӕр ма зӕгъын, худинаг уыдис, ӕмбисонд дӕр ма уыдис, Хуыцауы ныхомӕ ма ртӕрӕтмӕ искуыдӕм хистӕр агурӕг ацом, зӕгъгӕ, ӕндӕр сыхмӕ, ӕндӕр хъӕумӕ. Уый тынг худинагыл нымад уыдис. Фӕлӕ гъер та сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц бирӕтӕ. Мӕ иу раздӕр ӕз ахӕмты зонын, стыр, стыр лӕгтӕ сты, ахуыргӕндтӕ, мӕ иу раздӕр тӕргӕйттӕ кодтой, мӕн цӕуыннӕ бацагуырдтой, уый цӕмӕ бацагуырдтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ кӕддӕр сымбӕлдтӕн афтӕ, лӕгъстӕ сын кӕнынц иуӕн дӕр иннӕмӕ мадам радӕн. Ӕмӕ цӕмӕн хистӕр уӕззау уаргъ у, нӕ? Уымӕн нӕ разы кӕнынц ӕви цӕмӕн? Цӕуыннӕ? Уӕззау уаргъ дӕр цӕуыннӕ у. Адӕймаг хистӕры уыцы мӕнӕ кафты куы бацуай, зӕгъгӕ, адӕймаг куы фӕзӕгъы, уӕд цы кафын хъӕуы. Мӕ хистӕрӕй куы рбадай, уӕд хъуамӕ адӕймаг мацӕй маст кӕна, нӕдӕр хӕрды маст уа, нӕдӕр нозты маст, фӕлӕ фынджы бадт рӕсугъд цӕмӕй ацӕуа. Кӕстӕртӕй дӕр исчи, ну, кӕстӕртӕй рӕдийгӕ нӕ фӕкӕнынц, стӕй фынджы бадты дӕр исчи гъдаухалӕг куы уа, уӕддӕр ын загъд куы нӕ кӕнай, загъдӕй адӕймаг ницы рамбулдзӕнис. Фӕлӕ уӕзданӕй куы зӕгъай, раст нӕ дӕ, зӕгъгӕ, уӕд дӕм байхъусдзысты. Чи сусӕгӕй тамако сдымы, чи цы йедтӕ кӕны. Ма адӕймаг уӕд хистӕр йӕхӕдӕг йӕхи хорз куы дара, уӕд ӕм хъусгӕ дӕр кӕндзысты. Ӕз ма дӕнцӕгӕн ахӕм дӕр хӕсдзынӕн. Тӕккӕ алчидӕр сразы уыдзӕн мемӕ. Нӕ фӕкомынц афтид хистӕрӕн сбадынмӕ, нӕ фӕлӕ стай азтӕй уӕлӕмӕ сыл цӕуы, дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн афтӕ. Иу ртхорд мын и Коккатӕй Алик, Санибайаг. Ӕмӕ кӕддӕр мӕ хистӕрты зӕронд лӕгтӕ мӕ нӕ комынц уӕле. Мӕ ай уӕлдӕр ӕрбадтис, ӕмӕ стӕй хистӕр дӕле дзуры, зӕронд лӕг, лӕппу рауадз ма мын. Мӕ йын ай афтӕ зӕгъы, чи нӕ кӕм бады, уый дам дӕ сӕр нӕхсы, кӕстӕрӕн бадыс мӕ ды уадз. Мӕ йой дыккаг хатт йӕхиуыл не рхуддзӕнис. Дыккаг хатт ма афтӕ кӕндзӕнис. Ӕмӕ арӕхдӕр сын ома схуыст ныхасӕй дзы ницы, фӕлӕ уый худинаг у. Кӕд ирон адӕймагыл лӕг йӕхи нымайы, уӕд цастӕ диссаг у, уыцы ӕгъдӕуттӕ йед не сты. Зын базонӕн не сты. Ӕмӕ сӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ цӕуылнӕ кӕнынц цӕмӕ? Мӕнмӕ дӕр ёй диссаг фӕкасти. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, иу фондзыхсӕз азы размӕ амалхъом адӕймӕгтӕй иу ӕрхъуыды кодта ахӕм лӕггад ӕмӕ ӕххуырст хистӕр, зӕгъгӕ, нӕ? Хистӕр на прокат. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах дӕр фехъуыстат. Ӕмӕ-иу бахъуаджы сахат йӕ сӕр йе ххуыс чи бацагуырдта, уыдонӕн ӕхцайыл ӕрвыста хистӕрты. Ӕмӕ ӕз цы фсинтимӕ фембӕлдтӕн, зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн, уыдон афтӕ дзырдтой, нӕ цӕмӕй мӕ уазджытӕ зӕрдӕхудтимӕ ацӕуой ӕмӕ Хатырӕй мын уӕд хистӕр банызта, фынджы уӕлхъус йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ дардта. Фӕлтау ӕхца бафиддзынӕн, ӕмӕ ёцы рӕстӕг мӕ фынгыл уыдзӕн алцыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Иуырдыгӕй сӕ бамбарӕн ис, иуырдыгӕй. Иннӕмӕй та ӕцӕгӕйдӕр худинаг у. Ӕмӕ уӕд куыд хуыздӕр бакӕнын хъӕуы, Алыксандр? Йе дӕр бахастай, ӕрхастай уыцы дӕнцӕг, мӕхӕдӕг мӕхи дам хистӕрӕн ӕрбадын хъуыди. Хистӕр дзы нӕ уыди, дӕ сӕр дзы цӕмӕ бахъуыди, уӕд куыд рауад афтӕ? Хистӕр, нӕ хистӕрӕй куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕйы рӕстӕджы бирӕ хистӕртӕй хистӕриуӕг кӕн сӕ сӕрмӕ, сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц нӕ, фӕлӕ ӕгъдау нӕ зонынц. Хъыгагӕн ма фӕкӕсӕд макӕмӕ, фӕлӕ ӕгъдау нӕ зонынц. Нӕ зонынц, фынг, фынг куыд хӕссын хъӕуы, уый. Ӕз мӕхӕдӕг горӕтмӕ куы ссыдтӕн, уӕд бацардтӕн иу кӕрты мидӕг, мӕ ус тынг стыр кӕрт. Мӕ дзы бирӕ рӕсугъд хабӕрттӕ уыди, бирӕ дзы Хуыцау нӕ бахизӕд, иу хатт мӕ зын зианы хъуыддӕгтӕ уыди. Мӕ хистӕр куыд загъта, афтӕ-иу агурын байдыдтой. Чи сбаддзӕн, куыд сбаддзӕн, ды нын ӕрбад, ды нын ӕрбад, ӕз нӕ бадын, ӕз нӕ бадын. Ӕрбадын кодтой уыцы бадты иу хатт мӕ кӕстӕриуӕг кодтон, мӕ сидтытӕ, сидтытӕ ӕмтъеры уадзын райдыдта. Мӕ хой дӕр раст нӕу. Фынджы уӕлхъус фынгӕн хистӕрӕн куы сбадай, уӕд хъуамӕ де гъдаумӕ дӕ кад зонай. Куыдӕй фӕзӕгъынц, цас дӕ хъӕуы нуазын, куыд дӕ хъӕуы нуазын, цал сидты хъуамӕ фӕкӕнай, кӕцы дзы кӕй фӕдыл дзурын хъӕуы, мӕ дӕ цас фӕбадын хъӕуы, уый дӕр. Мӕхӕдӕг хистӕрӕн мӕ кӕрӕтты хсӕн, уыцы хъуыддаг хистӕрты хсӕн хистӕрӕн никуы ӕрбадтӕн, уый гӕддзинад у. Нӕй уыцы хъуыддагӕн кӕнӕн. Мӕ кӕрӕтты хсӕн вӕййы афтӕ ӕмӕ ис мын бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ хӕдзармӕ куы бацӕуын, уӕд фӕзӕгъынц, табуафси дӕр бад, зӕгъгӕ, хистӕрӕн. Адӕймаг Йӕ йе фсарм зоны, нӕ йӕхимӕ вӕййынц. Ӕнӕразыгӕнӕн нӕй. О, фӕлӕ дӕ цӕмӕй фарстон, дӕу куы бахъуыд уыцы фынджы уӕлхъус сӕргъы ӕрбадын, уӕд дзы цы хистӕртӕ уыди, уыдонмӕ та куыд фӕкаст? Уый дӕр зӕгъдзынӕн, куы рбадтӕн, уӕд цалдӕр сидты куы фӕкодтон, уӕд мӕнӕ куыд зӕгъынц, иу дӕле рахъӕр кӕны, уый афтӕ нӕу, афтӕ ма йӕ радзур, зӕгъгӕ. Махмӕ афтӕ нӕ кӕнынц, махмӕ афтӕ кӕнынц. Кӕд сымахмӕ афтӕ кӕнынц, уӕд цон ӕрбадтӕ. Кӕд куыдӕй фӕзӕгъынц, симды бацыдтӕ, уӕд симын, мӕ мӕ бауадзут симын. Куыд ӕй зонын, мӕ мын мӕ хистӕртӕ куыд бацамыдтой, уымӕ гӕсгӕ. Цы хистӕртӕ дзы уыди, уыдонмӕ та адӕймаг ахӕм цӕстӕй кӕсы. Хистӕры цӕсты не сты уыдон. Уый хистӕрӕн дӕр нӕ бӕззы, кӕстӕрӕн дӕр нӕ бӕззы. Дӕ кад мын, де гъдаумӕ, де фсарм куы нӕ зонай ныртӕккӕ рӕстӕджы, ныртӕккӕ у ахӕм рӕстӕг, мӕ гъдау хӕссын нӕ хистӕримӕ, ныртӕккӕ гъдау хӕссын зын у, ӕнцон нӕу, зын у. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕгъдау цы у, уый. Ӕгъдау ныртӕккӕ бирӕтӕ Мӕнӕ мӕхи хорз равдисон, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕхи хорз равдисон, мӕ райсомы бон мӕ нӕ раппӕлдзысты, зӕгъгӕ, уый нӕу. Адӕймаг ууыл куы хъуыды кӕна, мӕ кувгӕ дӕр куы кӕнай, мӕ дӕ сӕры уыцы хъуыдытӕ куы уа, мӕнӕ мӕ райсом раппӕлой, зӕгъгӕ, уыцы куывд нӕ хӕццӕ кӕны, кӕдӕм ӕй кувыс, уый. Ой, афтӕ нӕу, мӕнӕ мӕхи, зӕгъын ӕй хъӕуы, ме зӕгъдзынӕн. Мӕ дарддӕр цыфӕнды уӕд. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома, дам, ӕртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ цӕрынц, мӕнӕ мӕ цӕмӕй раппӕлой. Ӕмӕ та мӕм ног фарста фӕзынди, кӕд, мыййаг, ӕххуырст хистӕртӕ иннӕ рӕтты кӕй ӕрбакӕнӕм, уымӕй дӕр нӕ хъалдзинад ӕвдисӕм. Ома, мӕ бон у баххуырсын дӕр нӕ, мӕ бон у ахӕм кадджын адӕймаг дӕн ӕмӕ иннӕ сыхӕй дӕр ӕрбакӕндзынӕн. Кӕд ма дзы, мыййаг, ахӕм фӕзилӕн дӕр ис? Куыд дӕм кӕсы, Руслан? Мӕнмӕ афтӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ Уӕвгӕ, уыцы хистӕр йӕхицӕй хъазинаг аразы. Уӕд суӕлдай у. Чи рбацыд, уый, нӕ? Хцайыл чи сбада хистӕрӕн фынгы уӕлхъус, уый уӕд суӕлӕ цыппар фӕндаджы астӕу слӕууӕд, мӕ йӕ худы ӕхца ӕмбырд кӕнӕд суӕлдай у. Цы фӕнды, Жанна зондджын адӕймаг дӕ, дӕхӕдӕг чи нӕ дӕ уарзы, Хер кӕйдӕр бахуыдтай, хцайы бафстай. Уый цы ныхӕстӕ фӕкӕна, уыдон Хуыцаумӕ хъуысынц. Уыдон нӕ хъуысынц. Кӕннод мӕнӕ хъарӕггӕнӕг дӕр баххуырсынц, нӕ хца йын бафидынц. Мӕ уый адӕймагӕн йӕ зианыл тыхсы. Нӕ, уый йе хца кусы. Йе хца бакуса, ӕндӕр цӕй мастӕй ис. Фӕлӕ мӕн уыцы ныхасыл зӕгъын фӕндыдис дыууӕ ныхасы. Мӕнӕ Алыксандр дӕр куыд зӕгъы, бирӕ хистӕртӕ, дам, нӕ зонынц рӕстмӕ ӕгъдау. Мӕнӕ мӕ куысты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ махӕн нӕ куыстой стыр ныхасы уӕнг дӕн, ӕмӕ кӕртытыл зилӕм, стыр кӕртытӕ, мӕнӕ куыд зӕгъы, стыр кӕртытӕ, фарӕстӕм уӕладзыгы онг цалдӕр хӕдзары фӕрстӕй фӕрс, мӕ сӕ фӕрс хистӕртӕ уӕм чи сты, цӕмӕй нын бастдзинад уа семӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕд исчи истӕмӕн арӕхсы, уӕддӕр мах нӕхи зондджын дӕр никӕмӕй хонӕм, фӕлӕ рауагътам ӕппӕт Ирыстоны растдӕр куыд кӕной, ахӕм бӕрӕгуат дӕр. Бӕзджын нӕу гыццылӕй афтӕ нарӕг 10 000 экземпляры. Уый фӕстӕ мӕ адӕмӕн байуӕрстой. Ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ федтон мӕ кӕртыты сӕ хистӕртӕ-хистӕртӕ чи уыдонӕн адӕймаг радты, мӕ дзы иу хатт иу цалдӕр чиныджы зӕххы хаудӕй дӕр федтон. Ӕфсӕрмӕ йӕ райста чидӕр, мӕстыйӕ загъта, кӕсгӕ дӕр ӕй нӕ бакодта, ме аппӕрста. Ӕндӕр адӕймаг куыд хъуамӕ кӕна? Ома ды мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр дӕн, ӕз мӕхӕдӕг хуыздӕр зонын. Уымӕн мах ӕгас Ирыстоны алы кӕмттӕй дӕр, алы хъӕутӕй дӕр, цӕмӕй нӕ республикӕйы не рӕстӕмбис мӕнӕ нӕ сахары цӕрынц. Ӕмӕ цӕмӕй не гъдау куыд гӕнӕн и, афтӕ иухуызон уа. Ер кӕд исчи афтӕ зӕгъы, мӕнӕ мӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, уӕддӕр тыххӕй йын ӕй нӕ кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм горӕты цӕмӕй кӕрӕдзимӕ загъд ма кӕной, раст нӕ кӕныс. Кӕд хистӕр сбадти, уӕд ӕм уже дзургӕ муалкӕ. Фынджы Ома мӕнӕ Алыксандр куыд загъта, кӕстӕртӕ дӕлейӕ уӕлӕмӕ хъӕр кӕнын райдайынц, нӕ цыдӕр фиппаинӕгтӕ фӕдзурынц. Уымӕй фыццаджыдӕр адӕймаг йӕхи ӕгад кӕны, нӕ йӕхи худинаг кӕны, йӕхи цӕсгом ӕвдисы. Раст дӕн? Ер мӕхицӕй не ппӕлын, нӕ фӕлӕ бахатыр кӕн. Мӕнмӕ никуы ничи уӕлӕмӕ хъӕр кодта, раст нӕ дзурыс кӕнод, раст куывдтытӕ нӕ кӕныс кӕнод. Лӕг йӕхи куыд дара, уымӕ гӕсгӕ у. Дӕхи ӕгъдауыл куы вдисай, уӕд дӕм кӕстӕртӕ дӕр тынг дзӕбӕх хъусынц. Мӕ никуы ничи фӕкъуылымпы кӕны ницӕмӕй. Разы дӕ уыимӕ, Алыксандр? Разы нӕ дӕн, разы нӕ дӕн уый тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ ирон адӕм афтӕ систы, ӕмӕ ӕз хуыздӕр дӕн, ӕз ӕй дӕуӕй хуыздӕр зонын, зӕгъгӕ. Хистӕр фӕлтӕр иу хатт ма зӕгъдзынӕн, адӕймаг никӕй фӕнды бафхӕрын, фӕлӕ ныртӕккӕ хистӕр фӕлтӕр кӕстӕр фӕлтӕримӕ нӕ кусынц. Нӕ кусынц уый тыххӕй ӕмӕ кӕцӕй базоны кӕстӕр ӕгъдӕуттӕ. Уырдыглӕууӕг Мӕ уый дӕр нал и. Мӕ уый дӕр нал и. Цӕмӕн нал и? А лӕппу, сбад уӕлӕ дӕлейы, мах нӕхӕдӕг нӕхицӕн рауадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Хистӕр аххос нӕу, хистӕр аххос у. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, хатыр бакӕны ныхас дын айстон, кӕд, мыййаг, сӕ ныфс нӕ хӕссынц, афтӕ йӕ схонӕм, дӕ фарсмӕ кӕстӕр куы уа, уӕд хъуамӕ хиуылхӕцгӕ уай. Нӕ, уӕд дӕ уӕздандӕр дарын хъӕуы йӕхи. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, уымӕн айсынц кӕстӕриуӕггӕнджытӕ? Адӕймаг куыдфӕнды дӕр куы аздӕр цыдӕртыл разы куыдфӕнды куы кӕстӕр уа дӕ цуры, чифӕнды дӕр, уӕддӕр хъуамӕ хиуылхӕцгӕ уа лӕг. Естед мӕнмӕ искуыдӕм куы фӕдзурынц, мӕнӕ рацу, мӕнӕ ам ӕгъдау скӕ, зӕгъгӕ, уӕд сын фӕзӕгъын, мӕ фарсмӕ уырдыгыстӕг куыд уа, афтӕ. Алыксандр Уырдыгыстӕг хистӕры фарсмӕ хъуамӕ ма уа. Уырдыгыстӕг фарс, цыма уый хъуамӕ уа, афтид хистӕрты фарсмӕ хъуамӕ ма уа. Алы фынгӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи уырдыглӕууӕг. Алчидӕр сӕхицӕн домӕт дӕлдӕр. Алчидӕр йӕхи хъуыддагмӕ гӕсгӕ кусдзӕни, афтӕ зӕгъдзынӕн. Алы фынгӕн, цал фынджы рывӕрдтай, уал лӕууӕджы хъуамӕ лӕууа фынгыл. Махмӕ та уый нал и. Уадз ӕй, ӕз мӕхӕдӕг рауадздзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕгъдау куыд зӕгъы, ӕгъдау куыд дзуры, афтӕ кӕнын хъӕуы. Кӕд ӕй кӕнӕ, кӕд ӕй кӕнӕм, уӕд ӕй кӕнӕм. Кӕд ӕй нӕ кӕнӕм, уӕд ӕй айсӕм. Бындӕр нӕ нӕ хъӕуы уыцы уырдыглӕууӕг. Афтид хистӕртӕн, афтид ӕртӕ хистӕрӕн кад кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕй дӕлдӕр ма дзы ис хистӕртӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр кад дӕттын хъӕуы. Йе иу хъӕуӕй, хъӕуӕй ссӕудзӕни горӕтмӕ чындзӕхсӕвмӕ. Алчидӕр йӕхи лӕгыл нымайы, алчидӕр йӕ фыдӕн фыртӕн райгуырди. Мӕ хистӕртӕн уырдыгыл лӕудзысты, мах уӕртӕ Дыгургомӕй ссыдыстӕм, Куырттаты комӕй ссыдыстӕм. Мӕн ӕрбадын кодтой. Уӕхӕдӕг уӕхи цыфӕнды хой кӕнут. Ой, раст нӕу. Уыдон ус адӕмӕн дӕр ӕгъдау дӕттын хъӕуы ӕмӕ сын слӕууын кӕ, уырдыг лӕууӕг. Уыдонӕн дӕр уадз мӕ сын уа, мӕ цы уырдыг цы кӕстӕр слӕууа, уыцы кӕстӕр дӕр дарддӕры бон йе гъдау зондзӕни, мӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр зондзӕн ӕмӕ лӕггад кӕнын лӕггад кӕнын дӕр зондзӕн хистӕртӕн. Мӕ дзы йӕхицӕй уыцы кӕстӕрӕй рауайдзӕни хорз хистӕр. Махмӕ та ныртӕккӕ уый, хъыгагӕн, нӕй. Бамбӕрстам дын дӕ хъуыды, фӕлӕ эфир афтӕ у, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнӕратгӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, йӕ фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Куыд ма уын хъусын кодтам, афтӕмӕй уӕ алкӕй бон дӕр у комкоммӕ эфирмӕ телефонӕй 72 дыууын аст ӕстай ӕхсӕзмӕ ӕрбадзурын, кӕнӕ та Инстаграмы нӕ абоны темӕйы бын уӕ хъуыдытӕ ныффыссын ӕмӕ уын сӕ мах фехъусын кӕндзыстӕм. Нӕ студийы уазджытӕ сты Туаты Руслан ӕмӕ Боситы Алыксандр ӕмӕ рекламӕйы агъоммӕ дӕр ныхас кодтам, раст у ӕви нӕ ӕмӕ куыд аивӕн ис уавӕр ӕххуырст хистӕрты тыххӕй. Алыксандр загъта хъуыды, ома, дам, лӕггадгӕнгӕйӕ кӕстӕртӕ ахуыр дӕр кӕнынц, хистӕртӕм кӕсгӕйӕ зонд райсынц ӕмӕ дарддӕр цы ӕгъдау ӕмӕ фӕткыл сахуыр сты, уый дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссынц. Нӕ? Хъуамӕ афтӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ, Руслан. Зӕгъдзынӕн, фыццаджы ма бафтауын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ адӕймаг кӕстӕр иудадзыг фынджы уӕлхъусӕй нӕ ахуыр кӕндзынӕ. Лӕг йӕ хӕдзары ном хӕссы. Мӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа кӕстӕр, уӕд уже йӕм хъуамӕ уа цыдӕр ӕгъдау, цыдӕр зонддзинӕдтӕ. Стӕй уӕд сыхы ӕгъдау, стӕй хъӕуы ӕгъдау, стӕй комы ӕгъдау. Уый фӕстӕ цӕттӕ вӕййы стъолы уӕлхъус. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъынмӕ ма хъавыдтӕн ӕз та Иры Стыр Ныхас байгом кодта ирон скъола. Фрунзе дыууӕн цыппӕрӕм номыры ӕмӕ алы цыппӕрӕм дӕр ӕхсӕз сахатыл ӕмӕ дзы бирӕтӕ даже хъӕутӕй дӕр ӕрбацӕуынц. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, мӕнӕ ӕгъдау базонон, зӕгъгӕ, сылгоймӕгтӕ дӕр дзы, чызджытӕ дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕрбахонӕм мах зындгонд лекторты, профессорты, ахуыргонд адӕмты. Ӕмӕ йын ис йӕхи тематикӕ. Уӕд иу хабарыл дзурынц, уӕд иннӕ хабар алыхуызӕттыл. Ӕмӕ стӕй уӕд и фӕстӕ кӕмӕ цы фӕрстытӕ вӕййы, уыдон фӕрстытӕ дӕр дӕттынц. Хатыр бакӕ, хъусын мын кӕнынц, телефонӕй чидӕр ӕрбадзырдта ӕмӕ куыд цы фӕрсинаг у, бафӕрсӕм ӕй. Алло. Алло. Изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх? Дӕхи ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Дӕн Козатӕй, Козаты Тамерлан. Тамерлан, бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй. Цыдӕр фӕрсинаг дӕ, нӕ? О. Табуафси. Хӕтӕлдойнаг. Вова Руслан дӕр ӕй зоны хӕтӕлдойнаг. Ныхас зоныс, во-первых, это айстой. Уырдыглӕуджыты, фӕлӕ ныхас ууыл цӕуы. Мӕстӕр ныхасӕн ныхас кӕн цӕуыл, цӕмӕн дин ма уа, религи ма уа, мӕ ӕгъдауыл религийыл куы нӕ ныххӕстон, уӕд кӕцырдӕм сыхӕсынмӕ хъавынц? Мӕ цавӕр хистӕр хъуамӕ уа? Религийыл куы нӕ зона, уӕд. Ома, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ хистӕрты ныхас дӕр кӕрӕдзиуыл нӕ бады? Стыр ныхас сӕхӕдӕг уӕлӕ Руслан дӕр йӕ зӕгъсинсто сайгӕ кӕны. Никӕй уарзынц сӕ сурмӕ. Афтиддӕр сӕ сӕрызондыл кӕуыл хӕссӕуы, ӕви йеддӕмӕ никӕй уарзынц. Бамбӕрстам дӕ, бузныг, Тамерлан. Бамбӕрста йын йӕ ныхас Руслан. Ӕрмӕстдӕр сымахимӕ иухуызон чи хъуыды кӕны, иу хъуыдыйыл хӕст чи у, ӕрмӕстдӕр уыдоны уадзут сӕхимӕ. Йӕ хъуыды ӕндӕрхуызон кӕмӕн у, уыдонимӕ нӕ кусут иу. Ну, цыдӕр дины хабӕрттӕ дзы бамбӕрстон. Ӕз ӕй зонын, ирон адӕммӕ уыдис иу дин. Нӕдӕр чырыстӕттӕ уыдысты, нӕдӕр пысыл ирон ӕгъдау. Мах ирон ӕгъдау цы амоны, уыцы ӕгъдау цардмӕ хӕссӕм. Ӕгъдау кой скодтай ӕмӕ ӕрдӕбон Алыксандр дӕр загъта, алчи цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕгъдау йӕхирдыгонау ӕмбары. Ӕмӕ алчидӕр йӕхимӕ лӕг кӕсы ӕмӕ мӕ ныхас уа, зӕгъгӕ, иннӕмӕн нӕ хатыр кӕны. Ды мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр дӕ, зӕгъгӕ. Стӕй ӕрдӕбон мӕхӕдӕг дӕр загътон, арӕх хистӕрты ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады. Ӕмӕ сымах уӕхӕдӕг иу хъуыдымӕ куы нӕ рцӕуат, уӕд махӕй, кӕстӕртӕй цы домут, нӕ? Мах дӕр сымахмӕ кӕсӕм. Мах иу хъуыдымӕ куыд нӕ хъуамӕ ӕрцӕуӕм, мах иу хъуыдыйыл. Стӕм не гас дӕр хъуыды иухуызон кӕнӕм, стӕй кӕнгӕ дӕр иухуызон кӕнӕм. Фӕлӕ Германы цыбыр лӕг дӕнцӕгтӕ хъуамӕ хӕсса. Германы кӕцыдӕрты хъӕуты иу дыууӕ хъӕуы ӕвӕццӕгӕн сты циндзинады бӕрзӕй ӕвӕрынц рахиз фарс, сӕр галиу фарс. Мӕ сӕ фӕрсын, цӕмӕ афтӕ кӕнут? Алцӕмӕн дӕр хъуамӕ бамбарын ӕй, цӕмӕ афтӕ уый. Мӕ дам, нӕ фыдӕлтӕ дӕр махӕн, нӕ фыды фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой. Уымӕ цӕмӕ? Мӕ сӕ фӕрсын Германы бадын хистӕрӕн. Уырдыгыстӕг кӕцырдгӕй хъуамӕ уа, рахизырдгӕй. Нуазӕнтӕ кӕцырдгӕй ӕрбахизынц, рахизырдгӕй. Чындз кӕцырдгӕй ӕрбакӕнынц, рахизырдгӕй. Уымӕ сӕрмӕ бӕрзӕйӕ сӕйрагдӕр чи у? Дам, херды куыд зӕгъыс, цӕй ма хердозын нын уымӕ иннӕрдыгӕй ӕрвӕрдтой. Хердам демӕ спор кӕнӕм. Уымӕ йӕ лӕг хъуамӕ бамбарын кӕна, цӕмӕ. Ома ахуыр ӕмӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст, нӕ? Алыксандр, уӕд фарста ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ уыдзӕн. Ӕрдӕбон Руслан загъта, ома, дам, стыр ныхас байгом кодта ирон ӕгъдӕутты скъола. Ирон скъола. Дӕуӕн ӕгъдӕуттӕ ӕнӕзонгӕ не сты, кӕстӕриуӕг арӕх фӕкӕныс, хорз кӕстӕр дӕ, ӕгъдауджын. Йӕ хорз миниуджытӕ иууылдӕр дӕхимӕ сӕххӕст кодтай, фӕлӕ ды ахӕм скъоламӕ ацӕуис ахуыр кӕнынмӕ? Ӕз уыцы ахӕм скъоламӕ ӕнӕмӕнгӕй ацӕуин ахуыр кӕнынмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ Руслан куыд дзуры, афтӕмӕй иудзинад нӕм нӕй уый тыххӕй ӕмӕ уый дӕр тынг арф хъуыды у. Алы ком дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ уыди, алы мыггагӕн дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ уыди. Алы комы цы комӕй рацӕугӕ мыггаг у, иу мыггаг иу комӕй рацыд, иннӕ мыггаг иннӕ комӕй рацыди. Кӕрӕдзимӕ бабастой, иутӕ афтӕ нӕ кӕнынц, иутӕ ӕндӕрхуызон кӕнынц. Мӕ сымхӕццӕ сты. Мӕ Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕйы рӕстӕг ахӕм рӕстӕг у, мӕнӕ кӕрӕдзи ирон адӕм хъуамӕ кӕрӕдзийыл кӕрӕдзи бабӕттой. Мӕ фыццаджыдӕр бӕттын хъӕуы ӕгъдауы мидӕг. Нӕхицӕн хъуамӕ ис нӕм бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ нӕм ис ахӕм ӕгъдӕуттӕ, кӕцытӕ сты рӕстӕг рацыди, мӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ аивта уыцы мӕ аивын хъӕуы, мӕ аивын хъӕуы рӕстырдӕм. Раздӕр куыд уыд? Раздӕры ӕгъдау, уӕд адӕмӕн сӕ фӕрӕзтӕ ӕндӕрхуызон уыдысты, мӕ ӕндӕрхуызон кодтой. Ныртӕккӕ рӕстӕг цӕуы мӕ рӕстӕгимӕ цӕуын хъӕуы, фӕстейы зайын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ерыс бирӕ хистӕртӕй фехъуыстон. Мах рӕстӕджы афтӕ нӕ кодтой. Сымах рӕстӕг уыцы рӕстӕг нал и. Ныртӕккӕ у ног рӕстӕг. Мӕ ног рӕстӕгмӕ гӕсгӕ не гъдау рӕсугъддӕр кӕнын хъӕуы. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй бацӕуин, раздӕр ӕгъдау базон, мӕ ныртӕккӕ куыд у, мӕ дзы рӕсугъддӕр мӕ кадджындӕр цы у, уый скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд ӕгъдӕутты кой кӕнын райдыдтам, уӕд та ногӕй хистӕртӕм рахизӕм. Кӕд уыди афтӕ, ӕмӕ мах ӕндӕр ранӕй нӕ хӕдзармӕ хистӕр хонӕм? Цӕмӕй не ртӕ чъирийы уӕлхъус Нӕ уыди, дӕ бонӕй куыд загътон, нӕ уыди, мӕ раст нӕу, фӕлӕ Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ куыд аивӕн ис уыцы уавӕр ӕртӕккӕ? Уӕддӕр йӕ хъуыддаг ахӕм у, нӕ уавӕр сывзӕрд. Ӕрцыди уый. Фӕлӕ йӕ аивӕн ис, дӕумӕ гӕсгӕ куыдӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ гыццыл адӕймаг кары дӕр куы нӕ уа, уӕддӕр йе гъдаумӕ йе фсарм чи зоны, уый дӕ фынджы сӕргълӕууӕгӕй слӕууын кӕ. Уадз ӕмӕ кары хистӕр ма уа, фӕлӕ йе гъдаумӕ йе фсарм чи зоны, уый ӕрбадын кӕ ӕмӕ дын дӕ фынг дӕр срӕсугъд кӕндзӕни, дӕ сыхӕй уыдзӕни, дӕ сыхаг уыдзӕни. Ме ӕрбадын кӕ ӕмӕ дын срӕсугъд кӕндзӕн дӕ фынг, ӕмӕ алцы дӕ бынтон кӕстӕр ма уӕд, фӕлӕ йе гъдаумӕ йе фсарм чи зоны, ахӕм ӕрбадын кӕ. Уымӕй ӕвзӕрдзинад, ӕвзӕр хъуыддаг ӕмӕ дзы ӕвзӕр нӕй. Хуыздӕр йеддӕмӕ ницы. Хуыздӕр йеддӕмӕ. Назгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, хаугӕ дӕр нӕ акӕндзӕн, хӕссинаг дӕр нӕ фӕуыдзӕни. Ацы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ме кусджытӕ ӕрзылдысты горӕты уынгтыл ӕмӕ сӕ базонын фӕндыди, абон цы темӕйыл ныхас кӕнӕм, кӕддӕра уыдонмӕ та цавӕр цӕстӕнгас ис. Ӕмӕ нын ӕртӕккӕ редактортӕ нӕм фӕкӕсдзысты, равдисдзысты нын уыцы ӕрфарст. Уӕдмӕ та ма, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ видео цӕттӕ кӕны, Цӕттӕ стӕм, бакӕсӕм сӕм, нӕ адӕм цы хъуыды кӕнынц. Стыр куывдтӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд Ирыхъӕуы кадджындӕр хистӕр нӕ бон ӕрбадӕн у, фӕлӕ нӕ сыхбӕсты, нӕ хъӕуы нӕ сыхбӕсты исты хабар, уӕд дзы ис нын хистӕрӕн чи абада, ӕгъдау чи радта, кӕстӕрӕуиуӕг чи акӕна, уыдон. Махмӕ Ирыхъӕуы вӕййын иннӕ рӕтты мӕ дӕхи загъдау, ис дзы мӕн ӕрбакӕнынц, хистӕрӕн чи абада, уый дӕр мӕ кӕддӕриддӕр уыдис тынг ӕгаддзинад. Ӕртӕккӕ Ирыстон нырма куырхон лӕгӕй фаг стӕм. О, ӕмӕ хистӕр йӕ бынаты куы уа, уӕд ӕй ӕххуырсын нӕ хъӕуы. Уый у стыр худӕг, худинагдзинад мӕн ӕртӕккӕйы заманы. Уымӕй ӕвзӕрдӕрдзинад ницы. Мӕ раст хорз нӕу. Сӕфтмӕ цӕуӕм уый тыххӕй. Это нельзя! Не, уый худинаг у. Уый уже сӕфт у, адӕмы сӕфт. Это нельзя. Иннӕ хо, ирон адӕмы сӕфт. Сӕхи хистӕр куы нӕуал уа, чи рбада хистӕрӕй нӕ кӕстӕртӕн, ме кӕстӕртӕн зонд амонӕг куы нӕуал уа, уӕд ма цы у? Хорз хистӕр никуы федтон, хъусгӕ кӕнын, фӕлӕ ерыс дӕр стыр цӕрын махмӕ афтӕ нӕу. Мӕ уый ӕвӕццӕгӕн сӕгидӕр не сӕрддзинад у. Нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу, Ирыстон мидӕг цӕмӕй афтӕ хъуыст хистӕр уа. Хъуамӕ хистӕр уа кадджын лӕг, ӕгъдауджын лӕг. Ме хъуамӕ хуырсгӕ ма кӕной, фӕлӕ сыгъдӕгзӕрдӕй цӕуа сыхбӕстӕмӕ. Ме гъдау кӕна. Ома, бирӕтӕ, Руслан, ды хъуыдыимӕ разы сты, нӕ? Ома, худинаг у ӕндӕр рӕтты агурын, разы сты Алыксандры ныхӕстимӕ дӕр хистӕр хъуамӕ хистӕры бынаты уа, ӕмӕ иугӕр фынджы уӕлхъус ӕрбадтӕ фынджы сӕргъы, уӕд де гъдау дӕхимӕ уа, цӕмӕй иннӕтӕн уай фӕзминаг. Нӕ? Цы загътой, уыдонмӕ ма уӕ бон исты бафтауын у? Уыцы уыдонмӕ фтауинаг нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнӕ Алыксандры ныхӕстыл дӕр бирӕтыл разы дӕн, уымӕн ӕмӕ не гъдӕуттӕй чи нӕуал ацы рӕстӕджы домӕнтӕ чи нӕуал кӕны, уыдон ӕппарын хъӕуы. Зӕгъӕм, мӕнӕ Хуыцау бахизӕд зиан ӕрцӕуы мӕ хӕдзары ма сӕ ӕртӕ кӕрдзыны скӕнын кӕнынц, мӕнӕ ӕрбацӕут, мӕ хӕдзары бафӕдзӕхсут. Мӕнӕ уый кӕддӕр раджы рӕстӕджы алы кӕмттӕ-иу куы цыдысты галуӕрдӕттыл, уыдӕттӕ-иу кодтой. Стӕй мӕнӕ уый фӕстӕ семӕ дӕр чи ис, ныр кулёктимӕ лӕууынц, уый худинаг у, ивинаг у. Стӕй мӕнӕ чындзӕхсӕвты дӕр Сафайы рӕхысы, дам, чындз ӕрзилын кӕнӕм. Ӕмӕ йыл кӕд уый размӕ дӕсӕй ахицӕн сты, уӕд адӕймаг йӕ сывӕллон уырдӕм куыд хъуамӕ Ӕмӕ уыцы уынаффӕтӕ дӕр хистӕртӕй нӕ рацыдысты? Чи сӕ ӕххӕст кӕны ныртӕккӕ? Хистӕр цӕмӕ уадзы уый ӕххӕст кӕнын? Уый, дын зӕгъын, адӕм мӕнӕ ӕз хуыздӕр скӕнон, цыдӕр диссагдӕр фенон. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй мӕ бон у алцыдӕр скӕнын. Ӕмӕ раздӕр-иу кафты дӕр уыдис чъегъре хъазты мидӕг. Нӕ мӕ-иу загъта, мӕнӕ лӕппу ды акафдзынӕ мӕнӕ уыцы чызгимӕ. Ныр рагӕппытӕ кӕнынц. Кӕрӕдзимӕ мӕ иу зӕронд лӕджы дӕр акафын фӕфӕнды. Фӕнды йӕ дӕлӕ йӕ сыхаг йӕ амонд ссардта, уымӕ бӕллыдис. Ме рыгӕттӕ скъуырдтытӕ кӕндзысты ноджы ма хъӕлдзӕг кой уӕд, мӕ иннӕ кафыны бар ис, нӕ йын ис. Уый кӕцырдыгӕй раст у? Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Еуӕдӕ та ӕртӕккӕ дыууӕ минуты рекламӕмӕ бакӕсдзыстӕм, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр» абоны темӕ у ӕххуырст хистӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй цӕмӕ кӕнӕм хистӕрты. Куыд ма фехъусын кодтон, афтӕмӕй уӕ алкӕй бон дӕр у телефоны номыр 72 дыууын аст 86-мӕ ӕрбадзурын ӕмӕ фарста раттын, кӕнӕ та Инстаграмы уӕ хъуыдытӕ ныффыссын. Ӕмӕ иугӕр Инстаграмы кой скодтон, уӕд дзы мӕнӕ иу чидӕр фыссы, Ӕвдисӕн уыдтӕн ахӕм цауӕн. Хистӕр кары нӕлгоймаг бадын кодтой хистӕрӕн, фӕлӕ нӕ бакуымдта. Кӕстӕры дзы ӕрбадын кодтой, фӕлӕ уый фӕстӕ уый та кӕстӕрӕн уайдзӕфтӕ кодта. Ӕрдӕбон цы дӕнцӕг ӕрхастам, раст уый хуызӕн. Ӕмӕ иугӕр ды нӕ бакуымдтай хистӕрӕн ӕрбадын, хистӕрӕн кӕм ӕмбӕлы, уым, уым, уӕд ма иу фӕстӕ дӕ бӕсты кӕй ӕрбадын кодтой, уымӕ цӕмӕ дзурыс, уайдзӕф ын цӕмӕ кӕныс? Кӕд, мыййаг, хистӕр ахӕм хуызы йӕхицӕн лӕгъстӕ агуры? Куыд дӕм кӕсы, Руслан? Уый ӕгады хос у хосы хистӕрӕн. Уайдзӕфтӕ чи кодта, фыццаг куы нӕ бакуымдта, уый фӕстӕ та уайдзӕфтӕ кодта. Уый йӕхицӕн къаддӕр нӕ кӕны, ӕмӕ ӕз уӕд фӕлтау уайдзӕф кӕнын бӕст сыст ӕмӕ ацу. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, бадын дӕ кодтой, мӕнӕ ӕмбисӕндтӕ куыд сты. Хӕрӕгӕн, дам, йӕ сӕр фынгмӕ хастой та, дам, зӕхмӕ тылдис. Уый дӕр бадын кодтой, мӕ не сразы. Фӕлӕ сте исты фелхыскъ кӕнон, мӕнӕ кӕстӕр мӕ бады. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, уӕд ма йӕхицӕн лӕгъстӕ агуырдта, ома мын фылдӕр ныхӕстӕ адзурой, иу хатт ма мӕ бахоной, дыууӕ-ртӕ хатты мын зӕгъой. Хой дӕр ма нӕм иу хъӕндзинад ис, иу хъӕндзинад, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уайдзӕфӕй дӕр тӕрсгӕ кӕнӕм. Ӕз искӕ афтӕ куы фенон, мӕ хистӕрӕн сбадын кодтой, мӕн Алыксандр сбадын кодтой, мӕ мӕ фарсмӕ та зӕронд лӕг фӕстӕмӕ йӕм дзуры, уӕд ӕй нӕ бауадздзынӕн. Зӕгъдзынӕн, мӕнӕ кӕм бадыс, дӕ бынат зон. Кӕд хистӕрӕн бады, уӕд ын ӕгъдау кӕ, ӕнцад бад. Хой йе гъдау хой мидӕг ис. Кӕд кодтой дӕ, аргъ дын кодтой, не сразы дӕ. Херма та уӕд цӕмӕ дзурыс? Уӕздандзинад дӕр ӕгъдау у, нӕ? Уӕздандзинад ӕгъдау у дӕ Ома, ныртӕккӕ цавӕр хатдзӕгмӕ рцыдыстӕм? Алчи кӕм ис, уыцы бынаты хъуамӕ йӕхи цӕсгом равдиса, нӕ? Йӕхи миддуне, йӕхи нкъарӕнтӕ, йе фсарм ӕмӕ йе гъдау. Кӕмфӕнды куы бадай, уӕддӕр хистӕрӕн, дыккаг хистӕрӕн, астӕуӕй кӕстӕртимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Раст уӕ бамбӕрстон? Алыксандр. Ӕнӕмӕнгӕй хой раст хъуыддаг у, раст дзырд у, куыд ӕй дзырдтам ӕмӕ куыд дзурӕм, афтӕмӕй иудзинадмӕ нӕ ӕрцӕуын хъӕуы, цӕмӕй уый, куыд ӕй зӕгъӕм, худинагдзинад у хуынд хистӕрмӕ дзурын. Алы сыхы дӕр, абонӕй куыд загътон, хистӕр фӕлтӕр нал и, хистӕр адӕм. Уыдоны фӕстӕ чи баззад, ис дзы уыдонӕй кӕстӕр дӕр. Мӕ дӕ сых, цӕмӕй дӕ сых, дӕ хъӕубӕстӕ, цӕмӕй ӕгаддзинады ма баззайой, уый тыххӕй ӕмӕ дӕ сыхӕй дӕ хъӕуӕй ӕрбадын кӕ хистӕр, ме ӕндӕр адӕм дӕр, ӕндӕр ранӕй чи рбацыди, уыцы адӕм дӕр ӕй зоной. Ацы сыхы ис, ацы сыхы ис хистӕртӕ, хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ хистӕры фӕстӕ чи баззад, уыцы фӕлтӕр. Се гъдаумӕ се фсарм зонынц. Ӕндӕра базоной, ӕрбацыдысты мӕ базоной, адон мӕ нӕ хуынд хистӕр ӕрбакодтой, мӕ худдзысты мӕ фыццаджыдӕр худдзысты хистӕрыл, дыккаджыдӕр та худдзысты бинонтыл. Фысымтыл. Иуафон Цыбырты Людвиджы чингуытӕм кастӕн ӕмӕ дзы иу хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Райстам ӕй нӕхицӕн цитатӕйӕн ӕмӕ фӕндид, цӕмӕй йӕм ӕртӕккӕ сымах дӕр байхъусат. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ныхӕстӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты. Адӕймагӕн аргъ кодтой хистӕртӕм цы цӕстӕй кӕсы, цавӕр аргъ сын кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Хорз бинонты кӕстӕр йӕ сӕрмӕ никуы ӕрхастаид хистӕрмӕ фӕстӕмӕ сдзурын. Социалон уавӕр ӕмӕ цавӕр адӕмыхаттӕй у, уый нӕ хынцгӕйӕ цыфӕнды хистӕрӕн дӕр кад кодта. Ивгъуыд ӕнусы зындгонд историк ӕмӕ этнограф Сергей Фарваровский йӕ куыстытӕй иуы ныффыста: Ирон адӕм сты ӕппӕтӕй ӕгъдауджындӕр ӕмӕ хистӕртӕн кадгӕнӕг адӕм. Уыцы хъуыдымӕ хуымӕтӕджы не рцыд. Уӕ зӕрдӕты нӕ бахаудтой уыцы ныхӕстӕ? Рӕсугъд ныхӕстӕ сты, фӕлӕ иу цыдӕр хъуыдыйад кӕмдӕр мӕ зӕрдӕмӕ бынтон цыфӕнды хистӕрӕн дӕр, дам, кад кодтой. Мӕ кӕд хистӕр исты у давӕг у мӕ расыггӕнаг у мӕ уымӕн кад, уӕд иннӕ дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕнис. Кӕд мыййаг уый зӕгъынмӕ хъавыди, ома кӕстӕр ӕгъдауджын уыди, ӕмӕ йӕ куы зона йӕ размӕ цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтимӕ хистӕр уыд, уӕддӕр ӕй йӕ сӕрмӕ не рхастаид йӕхи цӕсгом ма фӕчъизи кӕныны тыххӕй, нӕ? Ома, мӕхи ном ма фӕчъизи кӕнон, ды дӕхӕдӕг дӕ цардӕн хицау у, уӕддӕр дӕ адӕм зонынц, нӕ? Ӕмӕ абоны ныхас дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыимӕ баст у. Хистӕртӕн нӕ аргъ куыннӕ кӕнӕм, нӕ цавӕрфӕнды куы уа, уӕддӕр, цавӕрфӕнды адӕмыхаттӕй куы уа. Фӕлӕ нӕ нӕ зӕрдӕтӕ куы нӕ риссиккой, ӕвӕццӕгӕн, ацы темӕйыл дӕр нӕ ныхас кодтаиккам. Хъыг нын куы нӕ уаид, уӕддӕр нӕ зӕрдыл не рфтыдаид. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ хистӕртӕ дӕр аккаг уой. Мах сын аргъ кӕнӕм, мах сын уарзӕм. Фӕлӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хиуыл куыд хӕцой. Кӕстӕртӕн куыд ӕгъдау кӕной, хистӕр дӕр ӕгъдау кӕны кӕстӕртӕн, да? афтӕ йӕхи цӕсгомыл дӕр куыд хъуыды кӕна. Куыд уӕм кӕсы? Раст мӕм кӕсы, хистӕр алцыдӕр мӕнӕ уый дӕр куыд ӕмбисонды хуызӕн у, афтӕмӕй. Кӕстӕр цы дзурыс, уый уыйбӕрц нӕ бамбардзӕн, фӕлӕ цы кӕныс, уый кӕстӕр уынаг у. Ӕмӕ лӕг йӕхицӕй дӕнцӕг куы нӕ хӕсса, мӕ мӕхӕдӕг ӕз куы нӕ бӕззон кӕстӕрӕн дӕнцӕгӕн, уӕд уӕд дзы цы хъуамӕ бадомон? Алчидӕр ууыл хъуамӕ хъуыды кӕна, мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕн цӕмӕй фӕзминаг уон ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕ исты хорз райсой, цӕмӕй исты сын хорз бацамонон, уый йеддӕмӕ адӕймаг ӕрмӕстдӕр йӕхи маст куы кӕна, уӕд кӕстӕртӕ ныртӕккӕ зондджындӕр сты мӕ уынагдӕр сты. Уӕд кӕстӕр дӕр Ӕмӕ уӕддӕр ирон адӕммӕ уыдис уыцы миниуӕг, ӕвӕццӕгӕн мемӕ сразы уыдзыстут, ӕрмӕст мӕхиуыл хъуыдыгӕнгӕ нӕ цӕрын, фӕлӕ мӕ фӕстӕ чи ис, уыдоныл. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕз мӕ цӕсгом куы счъизи кӕнон, уӕд мӕ ног ферох кӕндзысты, фӕлӕ мӕ фӕстӕ чи цӕуы, уыдон зӕгъдзысты, а, уӕртӕ уый фырт у, уӕртӕ уый чызг у. Омӕ ӕвзӕрӕн йӕ чызг кургӕ дӕр нӕ кодтаиккой, кӕннод ын йӕ лӕппуйӕн дӕр сӕ чызг ничи лӕвӕрдтаид. Уыдон раздӕр сыл хъоды дӕр кодтой. Фӕлӕ ӕрдӕр адӕймаг куы бӕзза, уӕд кӕддӕр мӕн иу зӕронд ус дзӕнӕты бадинаг афтӕ зӕгъы, хъуыддаг дам куы кӕнай, хиуӕттӕ ма мын-иу чызгӕн йӕ ныййарджытӕ зӕгъ. Цы кусын, кӕмӕй сты, мыггӕгтӕм дӕр дам ис базондзынӕн, ой, хорз, хорз хӕдзары чызг у ӕви нӕ. Ома дӕрдтыл хъуысти адӕймаджы кой, нӕ? Алыксандр, ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыдӕй, дӕ фыды фыдӕй, дӕ хистӕртыл ахуыр кодтай, абон цы дӕ, ууыл. Абон дӕм цы миниуджытӕ ӕмӕ ӕгъдау ис, ууыл. Фӕлтӕрты бастдзинад хъуамӕ фидардӕр уа, фыдӕй фыртмӕ хъуамӕ цӕуа уыцы уӕздандзинад. Мӕн мӕ фыды фыдмӕ куыд ахуыр кодта, ам фарны кӕйттӕ чындӕуӕд, цы бӕсты ис, бӕст хорзӕхӕй уӕд. Цӕрӕнбонты мын хой дзырдта, фыдӕлтӕй нӕм рацыди хистӕр кӕстӕрӕн зондамонӕг, кӕстӕр хистӕрӕн лӕггадгӕнӕг. Мӕ мын кӕддӕриддӕр дзырдта, ой, уыцы кады мӕ рад рох макуы кӕ, мӕ дӕ царды мидӕг хӕс. Цалынмӕ кӕстӕр дӕ, уӕдмӕ кӕстӕриуӕг кӕ. Хистӕр кармӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ хистӕры бынат дӕр зон. Ме мӕнӕ Руслан куыд зӕгъы, ал хистӕр хъуамӕ йӕхиуыл хъуыды ма кӕна, фӕлӕ хъуыды кӕна, йӕ фӕстӕ чи ис, мӕ цы адӕм ис, цы адӕмыхатт и, уыдоныл. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр иннӕ адӕмыхӕттӕй дих кодтой се гъдаумӕ, се фсармӕй. Мӕ фыццаджыдӕр ой куы айхъуыса нӕ фарсмӕ цы адӕм и, ой хуынд хистӕртӕ нӕм зӕгъгӕ фӕзынди, ой махӕн уыдзӕни ӕгаддзинад. Мӕ гыццыл ууыл нӕ бакусын хъӕуы хистӕр фылдӕр хистӕр фӕлтӕрӕн, цӕмӕй нӕ хистӕртӕ бӕззой хистӕрӕн ӕрхонынмӕ, уый тыххӕй. Йе рдӕбон ды дӕ хъуыдытӕ куы раргом кодтай, уӕд афтӕ загътай, ома уавӕр куыд аивӕн ис, нӕ искӕцӕй ӕрбакӕнгӕ хистӕртӕ, цӕмӕй ма уой, уый. Афтӕ загътай, ома, дам, цӕмӕй иудзинад уа адӕмы хсӕн. Уый дӕ хъуыды у. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Руслан? Куыд аивӕн ис уыцы уавӕр, цӕмӕй нӕхӕдӕг нӕхи ма ӕгад кӕнӕм? Ӕмӕ хистӕр хистӕры бынаты уа, кӕстӕр. Цыбыргондӕй афтӕ зӕгъдзынӕн. Хистӕртӕм хой куы бахъарид, бӕлвырд, гайддӕр ма мӕн ӕнӕхъӕн республикӕйы хъусын кӕнӕм, цӕмӕй алчидӕр кадыл нымайа. Куы йын зӕгъой мӕнӕ хистӕрӕн, уӕд кӕд истӕмӕн арӕхсы, уӕд искӕй фӕрсгӕ дӕр бакӕнӕд. Фӕлӕ кадыл нымайӕт йӕхицӕн. Уӕддӕр дын рӕстӕг ис бацӕттӕ кӕнынӕн, нӕ? Уымӕ йӕхицӕнӕй кадыл куыд нымайа адӕймаг. Фӕлӕ тӕккӕ бирӕтӕ афтӕ нӕ нымайынц, ӕмӕ уый тыххӕй ракъуыр-бакъуыр фӕкӕнынц, сӕхи расай-басай фӕкӕнынц. Цӕмӕ, дам, мӕ хъӕуы цы афонмӕ фӕнды, уыцы афон сыстдзынӕн, ацӕудзынӕн, фӕстӕмӕ та ӕрбацӕудзынӕн. Уый дӕр худинаг у, фынгӕй куы стадтат, кӕд ма цӕуыс фӕстӕмӕ. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, уымӕй ахсджиагдӕр ницы, алчи дӕр йӕхицӕн кадыл нымайӕд. Кӕд мӕ бацагуырдтой хистӕрӕн, уӕд мыл стыр хӕс ис ӕмӕ мӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнон, зӕгъгӕ. Ис ма нӕм иу цитатӕ, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм, куыд мах та цы зӕгъдзыстут. Ӕртӕккӕ нын ӕй бацӕттӕ кӕндзысты, загъта иу зындгонд адӕймаг. Кӕд ӕй базонат, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕд ын ӕй фӕстӕ схъӕр кӕндзынӕн. Табуафси. Ирон адӕммӕ аргъуантӕ ӕмӕ мӕзджыттӕ нӕ уыд, сӕ кувӕн бынат фынг уыд. Фынджы цур ард хордтой, куывтой, ныхас кодтой ӕмӕ-иу ахсджиаг фарстатӕн рахастой уынаффӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ фынгыл бадгӕйӕ, хи куыд фӕнды дарӕн нӕй. Ам алчидӕр йӕхи хъуамӕ куыд сыгъдӕг бынаты, афтӕ дара. Хорз ныхӕстӕ не сты? Хорз, бынӕй дзы фыст уыди Бибо, зӕгъгӕ. О, Уататы Бимболат. Ӕмӕ кӕд миййаг адӕмӕн уарзон уыди, куырыхон хистӕрыл нымад уыди, хъыгагӕн, абоны бонмӕ нӕ фӕцард, не хсӕн нал ис, ӕндӕр уый бирӕтӕн уыдаид фӕзминаг, нӕ? Ӕмӕ ахӕм хистӕртӕ не хсӕн фылдӕр куы уаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ ахӕм уавӕры дӕр ацы фарстатыл дӕр нӕ ныхас кодтаиккам. Мӕ цӕй тыххӕй ӕрхъуыды кодтон? Фынг адӕм, ирон адӕмӕн у сомыгӕнӕн бынат. Ӕмӕ Йосы фынджы уӕлхъус хи куыдфӕнды дарӕн нӕй. Разы дӕ мемӕ, Алыксандр? Ды кӕстӕр дӕ ӕмӕ мӕ дӕ зонд базонын фӕнды. Фынг ныртӕккӕ адӕймаг, адӕм кӕрӕдзи хсӕн куы фӕбадынц, уӕддӕр ӕрбадынц Зӕй бирӕ хатт федтон, горӕтмӕ куы ссыдтӕн, уӕд-иу бахаудтӕн ахӕм бынтыты. Нӕй нын, мӕнӕ изӕрыгон фӕскуыст ӕрӕмбырд сты ӕмӕ кувын райдыдтой. Иу хатт фӕбадтӕн ӕмӕ сӕм фӕхъуыстон, дыууӕ хатты фӕбадтӕн ӕмӕ сӕм фӕхъуыстон. Бадынц, дзурынц нӕуӕг дзыхӕй. Кӕд ӕрбадтӕ мӕ Хуыцауы ном арыс, ме куыд зӕгъыс, Жаннӕ, фынг хӕрыны, хӕрынӕн нӕу. Фынг у ӕгъдау дӕттынмӕ, фынг у кувынмӕ. Мӕ кӕмӕ кувыс, уыдонимӕ, уыдонмӕ ракуывтай, фӕстӕ нӕуӕг дзыхӕй дзурыс. Нӕ Хуыцау ныртӕккӕ фӕдзурынц, ирон адӕм афтӕ цӕмӕ систы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувӕг адӕм стӕмтӕ сты. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ куы кувиккам нӕ дзуӕрттӕм, нӕ Хуыцаумӕ ӕмӕ нӕ дзуӕрттӕм, уӕд нӕ уавӕр дӕр ӕндӕрхуызон уаид. Бирӕтӕ йыл ныртӕккӕ худгӕ дӕр бакӕндзысты Хуыцау, дзуӕртты. Уый фыдӕлтӕй баззадис Фынджы уӕлхъус бадыс, мӕ фынг хӕрынмӕ нӕу, нуазынмӕ нӕу. Фынг у ӕгъдау дӕттынмӕ, фынг у Хуыцау ме сконд зӕдтӕм дӕхи бафӕдзӕхсын. Цы хъуыддаджы Ӕмӕ та уӕд уый дӕр цӕстмӕ митӕ нӕ уайынц, ома Хуыцауы цур мах кувӕм, ӕртӕ чъирийы ӕрӕвӕрдтам, ӕнӕуый та уый ме гъдау бакодтон, нӕ? Дӕ ном дын ссардтон дуне сфӕлдисӕгӕн. И фӕстӕ та мӕ цард мӕхи фӕндиагмӕ мӕ куыд фӕнда, уый тыххӕй, уый тыххӕй ӕз хистӕр куы бада фынджы уӕлхъус мӕ сыгъдӕгзӕрдӕ куы нӕ кува, уӕд ӕй кӕнгӕ дӕр ма кӕ. Бонӕй бацӕу, адӕм бирӕтӕ мын ӕй ныххатыр кӕнӕнт, фӕлӕ бонӕй цӕуы аргъуанмӕ, изӕрӕй та кувы ӕртӕ чъири. Бамбӕрстон. Уый хицӕн программӕйы Ну, хицӕн программӕ, хистӕрты, хистӕры тыххӕй зӕгъын. Бонӕй бацыдтӕ Цавӕр дӕнцӕг ӕвдисыны? Изӕрӕй та хистӕрӕн ӕрбадтӕ мӕ фынг хӕссыс мӕ Хуыцауы ном арыс ирон фынгыл. Дӕуӕн та фынг цы у, Руслан? Разы дӕн Александримӕ. Мӕ дӕнцӕгӕн уый ӕрхӕсдзӕн Мӕ фыд цы бӕстиозбӕст хорзӕхӕй уыд, ахӕм фарнкеттӕн зын уыд, фӕлӕ хуымӕтӕг зӕхкусӕг лӕг уыдис, фӕлӕ цыфӕнды чындзӕхсӕв куы фӕбадтаид, уӕддӕр дзы йӕ гуыбын никуы бафсӕста. Иу хӕдзармӕ ӕрбацыдис ӕмӕ-иу ӕрцагуырдта хӕринаг. Мӕ мӕм уӕд диссаг кастис ӕрӕй ӕмбарын. Уымӕн ӕмӕ уырдӕм, дам, ӕгъдау дӕттынмӕ ацыдтӕн, ӕз хӕрынмӕ нӕ ацыдтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ фынгыл ӕрбадт, уӕд хъуыды кӕна, мӕхи куыд ӕвдисон, ӕдзӕлгъӕрд хӕрд дӕр ма бакӕна. Кӕсын хъӕуы адӕймаг. Гуыбынӕй уӕздандӕр, уый дӕр хистӕрты, уӕвгӕ се ппӕт адӕмы уый дӕр бирӕтыл дзурӕг у. Уый дӕр ӕгъдау Лӕг йӕ гуыбыныл хӕцын йӕхи куы зона, уӕд уый дӕр тынг стыр ӕгъдау у. Йӕ риугӕр программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ фӕндид мӕ афтӕ Хатдзӕгтӕ дӕр ӕй не скӕндзыстӕм, фӕлӕ кӕронбӕттӕн хъуыдытӕ нӕ. Алыксандры бамбӕрстон, уый фӕнды, цӕмӕй иудзинад уа. Бастдзинад хистӕрты, кӕстӕрты хсӕн ӕмӕ иу хъуыдымӕ куы рцӕуӕм, кӕрӕдзийӕн фӕзминаг ӕмӕ аккаг куы уӕм, уӕд уый уавӕр хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Ды та загътай ӕрдӕбон, хистӕртӕ хъуамӕ сӕхицӕн кадыл нымайой, хистӕр кӕй дӕн, уый, ӕмӕ сӕ азтӕн аргъ кӕной. Раст дӕ бамбӕрстон? Раст бамбӕрстай, фӕлӕ ӕз Алыксандримӕ дӕр разы дӕн. Мӕнӕн мӕ районы, ну, зоныс ӕй, сӕргълӕууӕг дӕн ӕмӕ скъолаты сочинениты дӕр ныффыстой, хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртимӕ бастдзинад куыд уынынц кӕстӕртӕ. Ӕмӕ манер кады гӕххӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕнӕм, чи хуыздӕр ныффыста. Ӕмӕ мӕм йе цымыдисаг фӕкасти, кӕстӕртӕм цавӕр хъуыдытӕ уыдис, куыд баиу кӕнӕн ис, куыд бабӕттӕн ис фӕлтӕртӕ кӕрӕдзиуыл? Ну, фылдӕр дзурынц, хистӕртӕм куы хъусӕм, хиуӕттӕм нӕ бастдзинад уыдзӕнис афтӕ цыбыргондӕй афтӕ дзурынц. Нӕ бастдзинад уыдзӕнис хиуӕт ӕнгомдӕр, мӕ иудзинад дӕр нӕм уыдзӕн, алцӕдӕр дӕр хистӕры зондӕй цӕуӕм царды фӕндагыл, ӕмӕ дам уӕд нӕ Ома та уӕддӕр нӕ хъуыды афтӕ у, мах хистӕртӕн аргъ кӕнӕм, уарзӕм сӕ, кад сын кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй иу къахдзӕф бӕрзонддӕр уой, иу асин бӕрзонддӕр, цӕмӕй сӕм мах тырнӕм ӕмӕ сӕ фӕзмӕм сӕ хорз хъуыддӕгты. Нӕ? Йемӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй нын, цӕмӕй мах аккаг уӕм кадджын хистӕртӕм, кадджын ӕмӕ куырыхон хистӕртӕ та Ирыстоны фылдӕр куыд уа. Стӕй уал уын зӕгъын хӕрзизӕр нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.